Abahlali baseMotherwell banovuyo lenyathelo elithathwe lishishini lokuhlamba izithuthi lokuba baphekelwe isidlo esishushu. Indlovu's Car Wash Soup Kitchen iphehlelelwe kule nyanga iphelileyo ngelinge lokunceda abo bangathathi ntweni nabathi bame kwimigca emide iiyure ezinde belindele uncedo kwaSASSA nakwisebe lemicimbi yezekhaya bengakhange bakufumane ukuya ethunjini. Nangona le soup kitchen ingenathuba lide iqhuba, sele ibonwa njengoncedo olukhulu kule ndawo. UPhumla Majipo oneminyaka engama-64 ubudala nongumama wabantwana abathathu nohlala nomyeni wakhe nentombi yakhe yokugqibela eneminyaka engama-20 ubudala nekhubazekileyo uthi bavuke ngentseni ukuyoma kwimigca kaSASSA beyokufaka isicelo sesibonelelo sokukhubazeka. Uthi baze kule soup kitchen uzokufumana into esiwa phantsi kwempumlo ukwenzela babe namandla okuphindela emgceni lo gama belinde ukufumana uncedo. Isincedile kakhulu le meal siyifumanayo kuba namhlanje ndivuke ekuseni 4:30 yaba kuvuka kwam ndabe ke ndisezawulungisa nale ntombazana. Sihambe kaba ndimke ndingamtyisanga kuba ndiqonda uba izandilibazisa indaba yokumtyisa kuba lokhu ufuna ndimtyise ngokwam. So ukufumana le meal kuye kwasinceda kakhulu. Utata omkhulu uLindela Zathu oneminyaka engama-66 ubudala nohlala nentombi yakhe engasebenziyo kunye nabazukulwana uthi eli nyathelo belidingeka kakhulu. Uthi ebethwaxwe lingqele likakhetsekile ngethuba ime emgceni. Uthi kuyavuyisa ukubona uluntu lukhathala ngamalungu alo. Iluncedo kakhulu kum. Ndimke endlini ndingatyanga nepapa bantwana bam. Ndimke endlini ndingenayo nemali kajikeleza akukude apho ndihlala khona ngenxa yoba kaloku ndifuna imali. Ndihamba ngeenyawo ndisuka eNew 30 ngapha kwase-13 oko ndingcambaza uza ngapha. Omnye wabapheki kule soup kitchen noLuthando Gubini noneminyaka engama-69 ubudala uthi uvuka alungiselela ukuphekela uluntu lwaseMotherwell. Lo mama selekhulile ugxininise ukuba uyakuthanda ukunceda uluntu kwakunye nokulifundisa ngeendlela zokugxotha ikateziko. Ndabona intlungu kuba ke ndihlala apha kufutshane kwaHome Affairs nalapha kwaSASSA. Amaxhekwazi efeyinta kuba umntu engakhange atye kusasa and evuka ekuseni wazotyhuwisha. Sekuthiwe ke ngoku i-system idawuni baphinde bahambe ngeenyawo from all natsika i-Motherwell units. So ndathi kuba mna ndinothando lwegadi, iveji ndikha egadini. Ndaqonda uba hayi mani makhe ndizame khe ndiyofuna icebo kuceba into yoba singayithini nale nto. So ke uceba waxhasa saqala ke i-soup kitchen sapheka. Yabe ke ipassion yam, I like to serve. Ndiyakuthanda ukuseva abantu ngaphezu kokuseva. Ikum egazini laa nto neyoba bandincede abantu because intsikelelo zisuka phaa and intlupheko ikhona. And ke apha asityisi nje. What we do, especially kubantu abatsha, sibafundisa ukusebenza umhlaba. Uba yonke le ntubululu bayityayo apha iphuma emhlabeni. Umnini weli shishini lokuhlanjwa kwezithuthi uPatty Johannes nothi bafumana inkxaso kubantu abasebenzisa eli shishini. Uthi beleli qela lale soup kitchen bebengathanda ukuba zande iintsuku zokuphekela uluntu. Umnqweno wam kukubana le nto ihlala iqhuba ngokubana sometimes kaloku le nto siyenza ngoLwezithathu, ngoLwesibini bakhona abavukayo, ngoMvulo bakhona abavukayo. So umnqweno wam kukubana ke ngoku nabanye abantu bafake isandla ukwenzela le nto izoqhubela phambili ngoba sonke siyalibona liphule elihle. Ubonobona abantu baxole njani imibulelo esiyifumanayo. IMotherwell yasekwa kwiminyaka esembindini yo-80 ngenxa yokukhula kwenani labahlali baseGqeberha. Imicelimngeni kule lokishi iquka intswela-ngqesho kwakunye nendlala. Le soup kitchen ijonge ukulwa nendlala kule lokishi. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzanele Bhokhwana eMotherwell.